January ni sarihnak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Genesis dal 21 caang 9 in dal 24 caang 60 le caang 7 tiang. Nikhat cu Izipt minu Hagar nih Abraham a hrinpiakmi fapa Ishmael kha Sarah fapa Isak he cun lente an i celh. Cucu Sarah nih a hmuh i, Hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna. Ka fapa Isak nih a co awk hnga a simi na chawva vialte hi hi salnu fapa nih hin a tinco ve awk a si hrimhrim lo, a ti. Hi nih hin Abraham cu a lungre a theihter ngaingai, zeicahtiah Ishmael zong cu a fapa a si ve. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham cu a thawh i, Ngakchiapa le na sal Hagar kongah lungrethei in um hlah. Sarah nih an chimhmi paoh cu tuah ko. Zeicahtiah tefa kan kamhmi cu Isak chung hin an chuak lai. Na salnu fapa zong kha tefa tampi ka pek ve lai i miphun pakhat an tling ve lai. Amah zong cu na fapa pei a si cu, a ti. A thaizing cu zingka tein Abraham nih Hagar cu rawl tlawmpal le sapaw thithawl ti a khat tein a ummi kha a pek i nau kha a puakter i a kalter hna. Hagar cu Beersheba ramlak ah khan a vai lengmang. Ti cu a dih tikah ngakchia cu burbuk pakhat toiah a chiahtak i lamhla nawn thalkah phak hrawng khin a hngah. Ngakchia a thih cu ka hmu ngam lo, a ti i cuka i a ṭhut lio ahcun fak piin a ṭap. Pathian nih ngakchiapa a ṭah cu a run theih i vancung in Pathian vancungmi nih khan Hagar cu a run chawnh i, Hagar, zeicahdah na lungre a theih? Na thinphang hlah, Pathian nih ngakchiapa a ṭah kha a theih cang. Tho law, va kal law, va cawi law, va pom. A tefa cu miphun nganpi ah ka ser hna lai, a ti. Cun Pathian nih Hagar cu a mit kha khua a hun hmuhter i tikhor pakhat a hmuh. A va kal i tithawl khan ti cu a va than i ngakchiapa kha a dinh. Ngakchiapa cu Pathian nih a umpi i a ṭhang i Paran ramlak ah khan khua a sa. Amah cu sakah thiam ngaingaimi a hung si. A nu nih Izipt ram in nupi a ṭhitpiak. Cu caan ah cun Abimelek cu a ralbawi ngan bik Fikol he khan Abraham sinah cun an va kal i, Na tuahmi thil kip ah Pathian nih an umpi. Cucaah cun keimah siseh, ka fale si hna seh, ka tefa si hna seh, na kan hlen nakhnga lo Pathian hmaiah hin bia i kam. Kei cu na cungah zumh awk tlak in ka um. Cu bantuk cun nang zong ka cung le na umnak ram cungah hin zumh awk tlak na si nakhnga bia i kam, a ti. Cun Abraham nih, Kaa kam, a ti. Abraham nih Abimelek cu Abimelek sinum pawl nih an chuhmi tikhor kong kha a chimh. Abimelek nih cun, Cucu ka hngal lo, na rak ka chim lo i atu hi ka theih hmasa bik a si, a ti. Cun Abraham nih Abimelek cu tuu le caw tlawmpal a pek i an pahnih in biakamnak an ser. Abraham nih tuufa pasarih kha a tuurun chungin a dang tein a chiah hna i cucu Abimelek nih, Zeicahdah khati khan na tuah tiah a hal. Abraham nih cun hi tuufa pasarih hi na ka cohlan hrimhrim hna lai, zeicahtiah cuti na ka cohlannak nih cun hi tikhor a cotu hi keimah ka si kha a langhter lai tiah a leh. Cucaah cuka hmun cu a min ah Beersheba ti a si, zeicahtiah an pahnih in biakamnak an tuahnak cu cuka ah cun a si. Beersheba ah biakamnak kha an tuah dih cun Abimelek le a ralbawi ngan bik Fikol cu Filistin mi hna ram ah khan an kir ṭhan. Cun Abraham nih Beersheba ah cun thingkung pakhat a phun i. Bawipa, zungzal hmunmi Pathian kha a biak. Filistin mi hna ram ah cun Abraham cu saupi a um. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i, Abraham, tiah a ti i Abraham nih, Bawipa, na chimmi bia ka ngai ko, tiah a leh. Pathian nih cun a thawh i, Na fapa, fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak laimi tlang cungah khangh thawinak ah na khangh lai, a ti. A thaizing cu zingka tein Abraham nih a laa kha a dan a danh i Isak le a sinum pahnih hna he khan an kal. Thawinak ding caah cun thing tlawmpal a hlam i Bawipa nih a chimhmi hmun lei ah khan kal aa thawh. A ni thum ni ah Abraham nih cun cu hmun cu lamhlatpi khin a hei hmuh. Cun a sinum pawl cu a thawh hna i, Nannih cu hika ah hin rak um u, khika ah khin Pathian va biak awkah ngakchiapa le keimah hi kan va kal lai i kan va biak dih in nan sinah kan rak kir ṭhan lai, a ti. Cun Abraham nih khanghthawinak ca ding thing cu Isak kha a phorhter i amah nih mei le nam kha a put hna. Cuticun hmunkhat ah an pahnih cun an kal. Isak nih khan a pa cu, "Ka pa," tiah a ti i a pa nih cun, "Hawi, ka fapa," tiah a leh. Isak nih cun mei le thing cu an um, sihmanhsehlaw khanghthawinak ca ding tuufa tah khuazei ah dah a si kun? a ti. Abraham nih cun Pathian nih a khaan te ko lai ka fapa, tiah a leh i cuticun an pahnih cun hmunkhat ah an kal lengmang. Bawipa nih a chimhmi hmun kha an phak tikah Abraham nih biakṭheng pakhat a ser i a cungah thing kha a chiah. A fapa cu a ṭem i biakṭheng cung thing cungah cun a chiah. Cun ka thah lai tiah nam a vun i lak ah khin Bawipa vancungmi nih vancung in a run auh i, "Abraham, Abraham," tiah a ti. Abraham nih, "A si, hika ka um ko," tiah a leh. Vancungmi nih cun, "Ngakchiapa kha fahnak zeihmanh pe hlah, a cungah zeihmanh zong tuah fawn hlah. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi hmanh pek sian loin na ka um lo caah Pathian nawl ngaih cu na duh ngaingai ti kha ka hngalh," tiah a ti. Abraham cu khua a hei hoi i tuukawng pakhat burbuk lak i a ki in a rak tan ko kha a hmuh. A hei fuh i a va lak i a fapa can ah khangh thawinak ah cun a thawi. Abraham nih cun hmun cu Bawipa nih a khaan ko tiah min a sak i atu chan tiang zongin mi nih Bawipa tlang cungah cun Bawipa nih a khaan ko an ti tawn. Bawipa vancungmi nih Abraham cu vancung in a voihnihnak a run kawh ṭhan i, Keimah nih keimah min hrimhrim in biakamnak ka ser lai. Hihi Bawipa chimmi bia a si. Fapa pakhat lawngte na ngeihmi kha pek sian loin na ka um lo caah thluachuah tampi in kan pek lai. Van i arfi zat le rili kam i thase zat khin tefa kan pek lai. Na tefa nih cun an ral kha an tei hna lai. Cun vawleicung miphun vialte nih na tefa thluachuah ka pek hna bantuk hin thluachuah kan pe ve tiah an ka nawl lai. Hi vialte cu nangmah nih ka nawl na ngaih caah a si, a ti. Cun Abraham cu a sinum hna sinah khan a kir i Beersheba ah khan hmunkhat ah an tlungṭi i cuka ah cun khua a sa. Cu hnu tlawmpal ah cun Abraham nih a nau Nahor nih khan Milkah he fa an hrin hna ti kha a theih. Uz cu fapa upa bik a si. A nau cu Buz a si. Cun Aram pa Kemuel a si. Cun Khesed, Hazo, Pildas, Jidlaph le Bethuel an si. Bethuel cu Rebekah pa kha a si. Milkah nih Abraham nau Nahor kha hi fapa pariat hi a hrinpiak hna. Nahor nupi a pahnihnak Reumah nih Tebah, Gaham, Tahash le Maakah a hrin hna. Sarah cu kum 127 a nung i Kanaan ram chung Kiriath Arba khua ah a thi. Kiriath Arba cu Hebron ti zong ah ti a si. Abraham nih khan a ruak thuamhlawmnak ding cu a tuah i a ṭah. Cun a thimi a nupi cu a lak i Hit mi hna sinah khan a va kal i, Kei cu hika ah hin ramdang mi le a lang i a ra um tami ka si. Cucaah nan vawlei tlawmpal cu kan i vuinak ding caah ka zuar u law ka duh. Ka nupi cu cuka ah cun ka vui khawh nakhnga, a ti. Annih nih an leh i, Bawipa, kan bia kan ngaih. Nangmah cu kan lakah a ṭhawngmi bawi pakhat na si. Kan ngeihmi thlan lak i a ṭha bik ah na mithi cu vui ko. Ahohmanh nih an ngeihmi thlan cu senh loin an in um lai lo i na mithi vui cu an in dawn lai lo, an ti. Cutikah Abraham cu a dir i an hmai ah a kun i, Hika ah hin ka nupi cu vui seh ti nan ka duh a si ahcun, Hit mi Efron, Zohar fapa kha ka nawlpiak u law amah ta a simi Makpelah lungkua kha ka zuarh seh. Cu lungkua cu a lo kam i a ummi a si. Nan hmaika hrimhrim ah hin a man tling tein a ka zuarh nakhnga ka nawlpiak u law kei nih vuinak hmun kaa ngeih ve lai, tiah a ti hna. Efron zong cu Hit mi hna sinah pumhnak hmun khuahauka ah khan a ṭhu ko i cuka i a ummi vialte theih ahcun, Bawipa, cuticun a si lai lo. Lo le a chung i a ummi lungkua cu an dihlak in nangmah kan pek lai. Ka mi hna an hmaika hrimhrim ah hin nangmah cu kan pek lai i na nupi cu na vui lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abraham cu mi zapi hmaiah cun a kun i, Mi vialte nih thei kho hna seh tiin Efron cu a thawh i, Na duhning cun si sawh seh. Cucaah cun ka bia hi ngai tuah. Lo cu a ningpi in kan cawk lai. Cun a man kan pekmi cu ka cohlang law ka nupi cu cuka ah cun ka vui lai, a ti. Efron nih cun a hun leh ve i, Bawipa, nang le kei karah cun ram ngun tangka phar 400 man thamtham cu zeidah a va si? Na nupi cu cu lo chungah cun va vui ko, tiah a ti. Abram cu a hna a tla ve i Hit mi hna theih hngan i Efron nih cu zat in siseh a timi zat khan Abraham nih cun a thlai. Chawdawr pawl nih an thlai ning in ngun tangka phar 400 a si. Cuticun Mamre nichuahlei i a ummi Makpelah lo Efron ta a rak simi kha Abraham thil ah a cang. A lo he a chung i a ummi lungkua he thingkung vialte he Abraham ta ah an cang dih. Pumhnak i aa telmi Hit mi vialte nih khan cu lo cu Abraham ta a si cang ti kha an hngalhpi. Cun Abraham nih khan a nupi cu hi lungkua Kanaan ram chung i a ummi lungkua ah cun a vui. Cuticun Hit mi hna ta a rak simi lo le a chung lungkua kha vuinak hmun caah Abraham ta ah an cang. Abraham cu a tar ngaingai cang i a thil tuahmi kip ah khan Bawipa nih thluachuahnak a pek. A sal upa bik a ngeihmi thil vialte a zohkhenhtu kha a thawh i, Ka phei tangah na kut chia law bia i kam. Van le vawlei uktu Pathian Bawipa min in chiatser in ka sinah bia i kam ti kan duh. Cu biakamter kan duhmi cu hihi a si: Atu i ka umnak Kanaan rammi hi ka fapa Isak nupi caah na ṭhi hrimhrim hna lai lo. Ka chuahkehnak ram ah khan na va kal lai i ka rualchan hna chung khan ka fapa Isak caah cun nupi na va ṭhit lai, tiah a ti. A salpa nih cun a thawh i, Hika ram lei rat awkah ngaknu nih cun an inn cu kaltak duh hlah sehlaw tah zeitindah ka tuah hnga? Na fapa cu maw na chuahkehnak ram ah cun ka kirter ṭhan hnga tiah a hal. Abraham nih cun ka fapa cu cuka ah cun na kirter hrimhrim hnga lo. Vancung Pathian Bawipa nih ka pa inn le ka sahlawh le ka rualchan vialte hna sinin a ka chuahpi i hi ram hi na tefa ka pek hna lai, tiah chiatserh tein bia a ka kam. A vancungmi kha na hmaiah a thlah lai i cuka ah cun ka fapa caah nupi ding na va hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw nu nih khan an zulh duh lo ahcun ka sin i bia naa kammi na luat lai. A zei si hmanh ah ka fapa cu a kir bel cu ram ah cun na kirpi bal hnga lo, tiah a leh. Cucaah a salpa nih cun a bawipa Abraham phei tangah cun a kut kha a chiah i a fialmi kha tuah dingin bia aa kam. A salpa nih cun a bawipa kalauk chungin pahra kha a lak hna i laksawng man sungsung kha aa phorh hna i Mesopotamia ram Nahor khua i kal awkah cun aa thawh. A va phak tikah khua pawng i a ummi tikhor pawngah khan a kalauk cu a bawhter hna. Cu caan cu zanlei sang nu nih ti that awk i an rat caan khi a si. Cun thla a cam i, Bawipa, ka bawipa Abraham i a Pathian, nihin ah hin hlawhtlinnak ka pe law, ka bawipa sin i bia naa kammi kha hmunter ko. Atu ah hin khuachung ngaknu nih ti an rung thannak ding tikhor ah hin ka um i, hi tikah ngaknu kha ka thawh i, zaangfahnak in na ti um kha vun ṭhum law, ti din awk ka pe tuah, ka ti i, ding hen na kalauk hna zong kha ti ka pek hna lai, a timi cu na sal Isak ca i na thimmi siseh. Cu bantuk thil a si ahcun ka bawipa sin i na biakamnak kha a hmun tiah ka hngalh lai, a ti. A thlacam a dih hlan ah khin Rebekah kha a ti um cu a liang ah a run i khinh i a ra. Rebekah cu Bethuel fanu kha a si. Bethuel cu Milkah fapa kha a si i Milkah cu Abraham nau Nahor nupi kha a si. Rebekah cu ngaknu a si i aa dawh ngaingai. Tikhor ahcun a vung kal i a um khat cun ti cu a vung than i a hung chuak ṭhan. Abraham salpa nih khan a hei tlik hnawh i, "Zaangfahnak tein na um chung ti kha din awkah ka pe tuah," tiah a ti. Rebekah nih cun, "Ding hen, bawipa," a ti i a ti um cu a liang cung cun a vun ṭhumh i a tlaih bu khan a dinter. A din dih in Rebekah nih khan, "Na kalauk hna ca zongah hin ka vung than lai i cim tein ding hna seh," a ti. Saṭil ti dinnak kuang ah khan a ti cu a bungh i tikhor chungah cun a vung tli ṭhan i a kalauk kha an tihal a riamh cikcek hlan tiang ti cu a thanpiak hna. Bawipa nih ka khualtlawnnak ah hin hlawhtlinnak a ka pe maw pe lo tiin mipa nih khan Rebekah cu dai tein a zoh ko. Kalauk kha ti a dinh dih hna hnuah Abraham salpa nih khan a man a fak ngaimi sui hnartonh pakhat kha aa chuah i a hnar ahcun a tonh. Cun sui kuthrolh nganpipi pahnih zong aa chuah i a kut ah khan a hrolh hna. Cun ngaknu cu a thawh i, "Ahodah na pa a si, ka chim tuah. Na pa inn ah cun keimah le ka mi hna caah riahnak hmun a um hnga maw?" tiah a hal. Ngaknu nih cun, "Nahor le Milkah fapa Bethuel fanu ka si," tiah a leh. "Kan inn ah cun ramro le saṭil rawl zong tampi a um i nanmah riahnak ca hmun zong a um ko," a ti fawn. Cun Abraham salpa nih khan a khuk aa bil i Bawipa kha a biak. Cun aa thawh i, "Ka bawipa Abraham i a Pathian, Ka bawipa sin i a biakam let lo tein a ummi cu thangṭhat si ko seh. Bawipa nih ka bawipa i a unau inn ah ding tein a ka hruai ko, tiah a ti. Ngaknu cu a nu inn ah khan a va tli i cu kong cu a dihlak in a chimh dih. Rebekah ṭa Laban kha mipa umnak tikhor lei i va kal awkah cun lengah khan a tli. A hnartonh le a farnu kut i a kuthrolh kha a hmuh hna i a far nih mipa nih a ka chimh a timi a chimmi zong kha a theih tikah Abraham salpa a kaluk hna pawng i a dirnak tikhor ah khan a va kal. Amah cu, Bawipa, ra lut tuah. Nangmah cu Bawipa nih thluachuah an pekmi pa na si, zeicahtiah leng ah cun na um ko. Kan inn chungah nangmah caah hmun pakhat kan sersiampiak cang i na kalauk hna ca zongah hmun a um ko, a ti. Cucaah mipa cu inn chungah khan a lut i Laban nih khan kalauk cu an thil a ṭhumh hna i ramro le rawl kha a pek hna. Cun Abraham salpa le a mi hna keṭawlnak caah ti a rak put. Rawl kha an hun hunh hna. Sihmanhsehlaw mipa nih khan aa thawh i, Ka rat hnawhchanmi thil ka chim hlan ahcun ka ei lai lo, a ti. Laban nih, Chim ko, tiah a ti. Abraham salpa nih cun aa thawh i, Kei cu Abraham sal ka si. Bawipa nih ka bawipa cu thluachuahnak tampi a pek i mi lianngan pakhat ah a ser. Tuurun le meheh run le caw le sui le ngun le salnu le salpa le kalauk le laa kha a pek hna. Cun ka bawipa nupi Sarah nih khan ka bawipa cu a tar lei ah fapa pakhat a hrinpiak i ka bawipa nih a fapa cu a ngeihmi thil vialte kha a pek dih. A nawlbia kha ngaih awkah chiatserh tein bia a ka kamter i cu biakam ah cun hitihin a ti, Ka umnak Kanaan ram ngaknu hna chungin ka fapa caah nupi na hal hrimhrim lai lo. Ka pa miphun, ka salawh ka rualchan hna sinah na kal lo i cu hna sinin ka fapa caah nupi na ṭhit lo a si ahcun na cungah chiatnak tlung seh, a ka ti. Cun ka bawipa cu ka thawh i, Nu nih cun a ka zulh duh lo ah tah zeitindah a si hnga ka ti. A ka leh i amah nawl ka ngaih zungzalmi Bawipa nih a vancungmi kha na sinah a karter lai i na hlawh a tling ko lai. Ka mi hna sinin, ka pa chungkhar hna sinin ka fapa cu nupi na va hmuhpiak ko lai. Hihi na tuah ahcun chiat kan sertermi hin na luat lai. Cun ka rualchan hna sinah na va kal i an in pek duh lo ahcun chiat kan sertermi khan na luat ṭhiamṭhiam lai, a ka ti. Cun nihin i tikhor ka rak phak ah khan thla ka cam i, Bawipa, ka bawipa Abraham i Pathian, ka khualtlawnnak ah hin nangmah nih thluachuahnak ka pe ko. Atu hi tikhor ah hin ka um, ngaknu pakhatkhat tithan i an rat tikah ka rak thawh lai i na ti um chung khan din awk ti ka pe tuah, tiah ka rak ti lai i cu i anih nih ding hen, cun na kaluk hna zong kha ti ka dinh hna lai, a ti ahcun cu ngaknu cu Bawipa nih ka bawipa fapa nupi ca i a thimmi siseh, ka ti. Ka lung chungin thla ka cammi a dih hlan ahcun Rebekah kha a ti um a liang ah run i khinh in a ra i tithan ahcun tikhor chungah khan a vung ṭum. Amah cu ka rak chawnh i zaangfahnak in tidin awk ka pe tuah, ka ti. Khulrang in a ti um cu a liang cung khan a ṭhum i, Ding hen, na kalauk hna zong kha ka dinh hna lai, a ti. Cuticun ka din i ka kalauk hna zong cu ti cu a dinh hna. Ngaknu cu ka thawh i, Ahodah na pa a si? ka ti. A ka leh i, Nahor le Milkah fapa Bethuel i fanu ka si, a ti. Cun a hnar ah khan hnartonh ka tonh i a kut ah khan kuthrolh kha ka hruk hna. Ka khuk kaa bil i Bawipa kha ka biak. Cun lam ṭha tein a ka hruaitu Pathian, ka bawipa Abraham i a Bawipa kha ka thangṭhat. Amah nih cun ka bawipa i a unau inn ah khan a. a ka hruai i a fanu kha ka bawipa fapa caah cun ka hmuh cang. Cucaah cun ka bawipa cungah hin a phung ning bantukin rian cu kan ṭuan lai nan ti ahcun ka chim u. Cun kan ṭuan hnga lo nan ti ahcun ka chim fawn ko u. Cuticun lung i thleh awk kaa hngal lai, a ti. Laban le Bethuel nih cun hi thil hi Bawipa sinin a rami a si caah kannih nih biakhiahnak hi kan tuah awk a si hnga lo. Hika ah pei Rebekah cu a um ve ko hi. I lak law i kalpi ko. Bawipa hrimhrim nih a chim bang cun na bawipa fapa nupi cu va si ko seh, tiin an leh. An bia cu Abraham salpa nih khan a theih tikah vawlei lei hoih in a kun i Bawipa kha a biak. Cun sui hlawn le ngun hlawn le hnipuan kha a chuah hna i Rebekah kha a pek hna. A ṭa le a nu zong kha a man a fakmi laksawng a pek. Cun Abraham salpa le a mi hna nih cun rawl cu an ei i an din i cu zan cu cuka ah cun an riak. A thaizing an thawh tikah salpa nih khan, Ka bawipa sinah ka tlunter cang u, a ti. Asinain a nu le a ṭa nih khan, Ngaknu cu kan sinah zarhkhat maw ni hra in dik um rih ko seh, cun a kal te lai an ti. Sihmanhsehlaw anih nih a thawh hna i, Ka camter hlah u, Bawipa nih ka khualtlawnnak ah hin ka hlawh a tlinter cang. Cucaah cun ka bawipa sinah ka kirter ko u, a ti. Annih nih, Ngaknu kha au u si law zeitindah a ti ve hnga? Hal hmasa hnik tuah u sih, an ti. Cucaah Rebekah cu an auh i, Hi pa sin kal cu na duh maw? tiah an hal. Anih nih ka duh ko, ka kal lai, tiah a leh hna. Cucaah an far Rebekah kha amah a cawngtu nu he Abraham salpa le a mi hna sinah cun an kalter. Cun Rebekah cu thluachuah an pek i, Kan farnu, nang cu mi thong tampi nu ah va cang law, na tefa hna nih khan an ral hna khuapi kha tei hna seh, an ti. Cun Rebekah le a sinum ngaknu pawl cu kalauk an i cit hna i mipa sinah cun an kal. Abraham salpa nih khan Rebekah cu aa lak i an kal. Isak cu Berlahai rawi ah khan a rak i thawn i Negev rawn ah khan a um. Nikhat cu zanlei sang ah khin tuan nawn ah ramlak ah khan aa vai chok i kalauk an rat kha a hmuh. Cun Rebekah nih Isak kha a hei hmuh. A kalauk cung khan a ṭum i Abraham salpa kha, "Khika hmun i mipa kanmah lei i a rami khi ahodah a si?" tiah a hal. "Ka bawipa a si," tiah a leh. Cucaah a hmai khuhnak puan kha aa lak i a hmai cu aa khuh. Salpa nih khan a tuahmi vialte cu Isak kha a chimh dih. Cun Isak nih cun Rebekah cu a thlam ah aa luhpi i a nupi ah a cang. Isak nih cun Rebekah cu a dawt ngaingai i cucaah a nu thih hnuah Rebekah nih khan Isak cu a hna a ngamter. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.